Kum zambaklarımız açmaya başladı. Pancratium maritimum Latincesi. Bunlar Ağustos ayının sonunda açması gerekiyor ama mevsimsel değişiklik nedeniyle Eylül ayına sarktı. Biz bunları elimizden geldiği kadar korumaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar biz bunları korumaya çalışıyoruz çünkü öyle güzel bir kokusu var ki insanı yani değişik şeylere götürüyor. Değişik bir egzotik kokusu var. Elimizden geldiğince kafeslerle korumaya çalışıyoruz. Böyle bir böyle bir çiçeğe sahip olduğumuz için çok mutluyum. İnşallah devamı da gelir. Çünkü mevsimsel bir sürü şeylerimiz var, sıkıntılar var. Yani toplamda bizim koru sahilinde şu an bizim koruduğumuz 3 tane şey var, öbek var. Ama tabii yol kenarlarında, şeylerin arasında, ağaçların arasında, kamışların arasında da olanlar var. Onları da çok fazla böyle göstermek istemiyoruz. Onları çünkü tabii bu şeylerin de bir kaçak şeyleri var. Onları önlemeye çalışıyoruz. Onun için de doğal haliyle bırakıyoruz. Sadece bu göz önünde olanları bu şekilde şey altına alıyoruz. Demirle koruma altına alıyoruz. 2016 yılında Dünya Bitki Koruma Kurulu tarafından koruma altına alınan bitkiler. Böyle olunca tabii ki korunması gereken bir çiçek şey olması, tohum olması dolayısıyla yurt dışına veya herhangi bir yere taşınması yasak. Yasak olduğunu özellikle belirtiyorum. İnsanlarımız buna dikkat etmeli. Yani cezası var ama bir de vicdani cezamız var. Onun için lütfen elimizden geldiğince bunları koruyalım. İstersen.